Bâdâ sè leppa' na'-ana'an. Mon sè ngoca' na' dâjâ apa khusus kaponakan apa dâremma, Pak? Sè ngoca' ennak ka ennak. Mon ennak kan kaponakan. Ya, Kiai Mokhtar almarhum beliau ro ka santrèna ngoca' ennak, ya na', ya na'. Iyâ, bhidhâ na'. Dhâddhi hadis nèka nerrangaghi nikah, ka orèng jâ nyebbhut ana'. Kana'-kana' kènè' nyebbhut ana'. Ya na', ya na', pèssèna. Iyâ, makè bânnè ana'na dhibi' kissa. Makè bânnè ana'na dhibi' èsambhâddhin ana'. Dhâddhi orèng nabârna bâdâ sè nyambhâddhin alè', bâdâ sè nyambhâddhin kacong, bâdâ sè nyambhâddhin nyamana. Bâdâ sè nyambhâddhin ana'. Ya, Na', du'um ya sakanca'an ya, Na', ya. Nah, nga' nèka, ya. Kadhi napa hokomma nga' nèka? Èngghi hokomma bhâghus nèka. Berarti orèng sè nga' nèka orèng sè bellas, ya. Orèng sè bellas, ya. Apa polè sambi ngoca' ana' sambi ajhulu ca'na ghuru. Ya, Na', ya, Na', pèssèna kabelli es kambuli ya, Na', ya. Nemmo na'-kana' maèn lèker, nemmo na'-kana' maèn anu. Ya, Na', ya, Na'. Ya, mon ca' Arab, ya bunayya. Ya bunayya. Dhâddhi ghuru ngajhi, ustad, ka morèddhâ ngoca', "Na'." Mon ghuru tugas pola ka morèddhâ ngoca' alè'. Pak, binè' kan tadi. Bâcellè'. Sampè' aghâlè nomer WA-na, pagghun ngoca' alè'. Bârâs, Lè'. Nah, dâ' iyâ. Lo' patè salpa' ghi. Dâ' iyâ. Dhâddhi, nyambit ana' nèka, nyambit ana'. Bâdâ kiyaè-kiyaè ka morèddhâ nyambit ana'. Ya, Na', ya. Dâ' iyâ. Ya, termasuk almarhum Ki Mukhtar, ya, ka santrèna ngoca' ana'. Ka lakèna Is sè ngalako rowa ngoca' enggak. Ya, Na', ya, Na', anu, Na', dâ' remma, Na', dâ'. Ngoca' ana'. Almarhum, anu, Almaghfurlah, Ki Busiri. Menten mon akato, mon akato. Mon akato. Dâ' mana? Nenten. Oh, mon akato. Mon akato, ya bunayya. Ya bunayya. Yang panggil ana'. Dhâddhi, ghuru ngajhi ka morèddhâ langghârân ngajhi Qur'an. Ya, Na', ya, Na', sè ngajhi, Na'. Lo' cong-kacongan. Ghi, qaulur rajul lis-shaghir, "Ya bunayya." Artinya, mon sampè' ngoca' na', berarti kan orèng nèka lemmes atèna. Èangghep ana' ngongghu. Haddatsana Abdullah bin Sa'id qala haddatsana Abu Usama haddatsana Abdul Malik bin Humaid bin Abi Waliyah an abihi an Abil Ajlan Al-Muharibi qala, adhâbu pasèra Al-Muharibi, "Kuntu fi jaisy Ibni Zubair." Bâdâ kaulâ panèka è dhâlem tantarana Ibni Zubair. Fatuwuffiya, maka sèdhâ, ibnu ammin, pasèra ana'na paman, li, kandhi' kaulâ. Ana'na paman nèka sapopo. Wa ausa, bân awasiyat pasèra ibnu ammin, bi jamalin, kalabân onta. Lahu, kandhi' ibnu ammin, fi sabilillah, è dhâlem sabilillah. Sanèka acarèta nèka. Intina karo judul ghellâ' bahwa kadhi napa hokomma orèng ngoca' ana' ka bânnè ana'na dhibi', ngoca' ya bunayya ka bânnè ana'na. Hokom nèka. Tapè hadis nèka carètana lanjhâng, acarèta bâdâ orèng awasiyat èpatoro' ka kancana. "Engko' mon matè, ya, tang jhârân otabâ tang onta sè tompa' engko' rèya, sadheka'aghi ka tentara perrang orèng Islam fi sabilillah." Awasiyat, "Engko' mon matè, tang onta sè tompa' engko' rèya bâghi ka tentara Islam sè aperrang fi sabilillah." Faqultu, maka adhâbu kaulâ, libnihi, dâ' ana'na ibnu ammin. Libnihi, dâ' ana'na ibnu ammin, "Idfa' ilayyal jamal." Aparènga sampèyan, ilayya, dâ' kaulâ, al-jamala, dâ' onta. Fa inni, maka songghuna kaulâ, fi jaisy Ibni Zubair, panèka è dhâlem tantarana Ibni Zubair. Faqala, maka adhâbu pasèra ibnihi, ghellâ' kan bâdâ faqultu libnihi. Adhâbu Busr ibnihi, "Idzhab, mangkadhâ sampèyan bina kalabân kaulâ sadhâjâ ila Ibni Umar, dâ' Ibnu Umar. Hatta nas'alahu, sehingga atanya kaulâ sadhâjâ dâ' Ibnu Umar." Dhâddhi nèka bab hokom. Ca'na sèttonga, emma kakè kan awasiat, ontana jâ soro bâgi ka orèng aperrang fi sabilillah. Emma bâgi ka engko', engko' rè aperrang, èko, wah. Lè ca'na ana'na sè matè. Ellu, tanya ghâllu ka Ibnu Umar, tanya hokom ellu ka ulama, mon jhâ' kèna, wah. Bâ' ollèya onta wasiat èbâgi ka sampèyan. Sampèyan noro' perrang, tapè apakah sampèyan nèka anyama perrang fi sabilillah? Ayu atanya ghâllu ka Ibnu Umar. Fa ataina, maka dâteng kaulâ sadhâjâ Ibnu Umar dâ' Ibnu Umar. Faqala, maka adhâbu pasèra? Ibnihi, ghellâ' ibnihi. Sè bâdâ qultu libnihi. "Ya Aba Abdurrahman, wahai Abi Abdurrahman, inna walidi, songghuna bapa' kaulâ, tuwuffiya, panèka wafat pasèra walidi. Wa ausa, bân awasiat pasèra walidi, bi jamalin, kalabân onta, lahu, kaandi' walidi, fi sabilillah, è dâlem sabilillah. Wa hadza, bân dhinèng panèka orèng, ibnu ammi, panèka ana'na paman kaulâ." Sapopo, sapopona bapa'na sanyatana. Wa huwa, alè dhinèng ka'dissa' Ibnu Ammi fi jaisy Ibni Zubair, panèka è dâlem tantarana Ibnu Zubair. Afa adfa'u, apa-napa aparèng kaulâ ilaihi dâ' Ibnu Ammi al-jamala dâ' onta. Al-jamala dâ' onta. Sanèka, ca'na ghellâ', bâdâ orèng sèdhâ'â awasiat, "Engko' mon matè, tang onta bâgi ka sapa'a bhâi, kor èangghuy aperrang fi sabilillah." Paèpènta bi' sapopona. Ajâ kan ontana èwasiataghi soro angghuy perrang fi sabilillah. Engko' rè aperrang, dhâddhi ontana mara bâgi engko' èangghuy aperrang. Lè ca'na ana'na sè matè, "Ellu ghi' tanya'aghina hokomma ghâllu ka Ibnu Umar." Ibnu Umar nèka ulama, rèng. Tanya'aghi ghâllu, ayu. Tako' la osa bâgi ka sampèyan. Seumpama kènto bâdâ rèng awasiat, rèng soghi sèdhâ'â pas awasiat. "Tang mobil bâgi ka ghuru ngajhi sè palèng ikhlas," paèkowa kantana. Maka adaftar, ghulâ adaftar. Kemma mobilla, koca'na mobilla wasiataghi ka ghuru ngajhi sè palèng ikhlas. Nah, ghulâ adaftar, orèng laèn adaftar. Lè, tapè bi' ana'na lo' èbâgi, bi' ana'na sè andi' mobil sè sèdhâ. Ellu atanya ellu ka kèyaè sè kemma sè ikhlas. Jhâ' pas kor ca'na buru arebbhu'ân sè narèma. Dhâddhi nèka ca'na buru, "Emma bâgi engko' ontana jâ, onta wasiat jâ, èangghuy aperrang fi sabilillah." Ellu tanya ghâllu ka Ibnu Umar, "Bâ' termaso' fi sabilillah sampèyan maso' è golongan tantarana Ibnu Zubair?" Qala Ibnu Umar, adhâbu sèra Ibnu Umar, "Ya bunayya, wahai ana' kaulâ." Intina nèka, "Ya bunayya" nè. Mungkin carètana wasiat dhâburu nèka lo' maso' ka bab hadis sè samangkèn. Hadis samangkèn nèka nerrangaghi kadhi napa hokomma orèng nyambit, "Wahai ana'ku, wahai tang ana'," dâ' remma, na'? Nah, ka orèng sè bânnè ana'. Nèka panggilan sayang, panggilan dâri rèng seppo sè lemmes ka na'-kana'. "Ya wis, ya wis, Na', la anu, Na'," dâ' nèka. Kadhi napa hokomma? Dhâddhi kan carètana bab wasiat, kan intina nèka, "Ya bunayya, wahai ana' kaulâ." Inna sabilillah, saongghuna sabilillah, kullu amalin sholih, panèka sabbhân-sabbhân amal sholeh. Fa in kana, maka lamon bâdâ, waliduka, pasèra bapa'na sampèyan, innama, panèka angèng pastèna, ausa, panèka awasiat pasèra waliduka, bijamalihi, kalabân ontana waliduka, fi sabilillah, è dâlem sabilillah, sallallahu alaihi, azza wa jalla, azza wa jalla. Wahai anu ya, Na', ya, mon lakar bapa'na sampèyan sabellunna sèdhâ awasiat ontana soro bâgi ka orèng fi sabilillah, fa idza ra'aita, maka nalèngana nèngalè sampèyan, qauman, dâ' kaum muslimina sè Islam, yaghzuna, aperrang pasèra kaum, qauman, dâ' kaum minal musyrikin, dâri rèng musyrik. Fadfa', maka aparènga sampèyan, ilaihim, dâ' qauman muslimin, ilaihim, dâ' qauman muslimin, al-jamala, dâ' onta. Èkowa bi' Ibnu Umar nèka. Kakè la nyarè tentara sè aperrang moso orèng musyrik. Lagi pas bâgi ontana jâ. Polana wasiatta bapa'na lakar soro bâgi ka orèng sè aperrang fi sabilillah. Orèng sè aperrang fi sabilillah jâ orèng sè merrangè orèng musyrik. Intina hadis, ya bunayya nèka. Lèbât wasiat nèka ghulâ kèng nyontowaghi, è kitab fikih bâdâ, mon bâdâ orèng awasiat sanèka. Kantana bâdâ orèng soghi awasiat. Engko' andi' pèssè tello karong. Sè sakarong du'um saolama satalaga bân sadurin bân sagalis kantana. Sè èsebbhut bi' sè sèdhâ'â, tang pèssè tello karong. Sè sakarong du'um ka ulama sadhisa. Maka sè maso' ulama nèka adalah ulama Qur'an sè ngartè bhâreng tafsirra, ulama hadis sè ngartè bhâreng syarana, ulama fikih sè ngartè. Adapun èterrangaghi nèka ulama nahwu lo' termaso'. Arapa mè' lo' termaso' ulama nahwu? Kan biyasa èsebbhut, èlmo nahwu jâ èlmo alat. Ghi' lo' dâpa' ka èlmona aghâma, kèng karo ghi' èlmo alat. Dhâddhi bâgiyân ustad sè rèken molang nahwu, lo' maso' ka ghellâ' wasiat du'uman pèssè sakarong. Hah? Sè wasiat ca'na ghuru dhiyâ, jâ. Sè wasiat adâ' makè andi' akarongan. Wasiat nèka sanèka. Lambâ' nèka è zamanna Kanjeng Nabi kan lo' osom tahlil, lo' osom rebbhâ, lo' osom hol. Dhâddhi sè terro èrebbhâ bi' na' poto awasiat. Engko' mon matè, Cong, tang onta bâgi ka orèng sè aperrang duwâ', malè dhâddhi amal. Kan sanèka, kan? Dhâddhi nyang buru andi' dhunnya bânnya', engko' mon matè, Cong, tang tana wakofaghi ka pondhuk. Nah, sè terro dhâddhiyâ ghânjhârân, naghi apessen. Lha, mon è dâlem samangkèn, rèng seppo lo' naghi wasiat bi' rèng na' potona la karna biyasa èrabâdhi kalabân cara tahlil bhâreng hol. Artèna ca'na buru rowa, nandhina rèng seppo tetep misalkan bâdâ sè èjhuwâl, èghâbây biayana nèka. Ta' la padâ dhâddhi ghânjhârân bhâreng ca'na ghellâ'. Mon sè lambâ' apessen dâ' iyâ, engko' mon matè, tang onta jiyâ malè dhâddhi ghânjhârân sè dâpa' ka engko' è lem kobhur, tang onta jiyâ bâgi ka orèng aperrang, malè dhâddhi ghânjhârân ngangghuy perrang. La lambâ' carana nga' nèka, dhunnyana sè terro dhâddhiyâ ghânjhârân pagghun dâpa' ka sè matè. La samangkèn na' poto lo' èwasiadhin nga' nèka bi' rèng seppona, kèng la osom kalabân cara arebbhâin tahlil, 40-an, 100-an sampè' 1000 sampè' hol. Sè pentèng dâ' napa carana, carana abâgi tirkana apa bhender, carana sè èghuna'aghi ka hol, apa sangkolla rèng seppo sè marè bâgi secara faraid, apa bhender, kan. Soal bâgina ana' yatim otabâ sè ghi' kènè', palaèn. Ana' sè la rajâ, kasepakadhân. Wis engko' la lo' mènta'a bâgiyân, la ghâbây rabât emba kabbhi, la sanèka rè, kan. Wis engko' la lo' mènta'a tang bâgiyân, la ghâbây biayana 40 namba. La nga' nèka nèka. Intina hadis sè buru nuduwaghi hokomma ya bunayya. Manggil ana' ka orèng. Ya na', ya na'. Wong kanju ka santrèna kan ngoca' alè'. Ngoca' adâ' rè. Lah, mon sampèyan ngoca' alè' ka santrèna. Ya lè', ya lè'. Obâ ra, ya na', na'. Obâ, obâ, na'. Mattowa ka mantona mon kèng anu, ghi' nyabit kacong, bâru' laghi' pan la mobilla celleng rowa. Dâ' remma, na'? Dâ' iyâ. Hah? Iyâ. Dhâddhi, hokomma nyambidhi ya bunayya. Ya bunayya. Termasuk para guru kan bâdâ sè sambudhi abi. Abi bhâreng abuya. Dhâddhi Sayyid Muhammad kan sambudhi abuya. Dhâddhi bi' santrè sambudhi abuya, bapak. Berarti ghuru ka morèdda ngoca' bunayya, ana'. Dhâddhi ada banyak kiai sè èsambhât abi bi' santrèna. Abi otabâ abuya. Buya sapa? Buya Yahya dia. Buya Yahya. Èsambhât bapa', èsambhât rèng seppona dhibi'. Intina nga' nèka ghi' bhuru. Hadis nomer 369. Hadis 370. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني زيد بن وهب قال سمعت جريرا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "من لا يرحم الناس لا يرحمه الله عز وجل." Man dhinèng pasèra orèng, la yarhamin nasa, sè ta' bellasan, ta' bellas pasèra man dâ' manossa. Pasèra orèng ta' bellasan ka orèng, la yarhamuhu, maka ta' bellas dâ' man pasèra Allah. Maka ta' bellas dâ' man pasèra Allah. Pasèra orèng lo' bellas ka orèng, lo' kèra èkabellasin Allah Azza wa Jalla. Mon orèng bellasan ka orèng, èkabellasi Allah. Orèng nèserran ka orèng, èkanèserrè Allah. Orèng nolongè orèng, ètolongè Allah. Sampè' ka budi lagi, nè. 371, حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الملك قال سمعت قبيصة بن جابر قال سمعت عمر أنه قال. Adhâbu sèra Umar, qala, adhâbu sèra Umar. "من لا يرحم لا يرحم." Dhinèng pasèra orèng ta' bellas, la yurhamu, panèka ta' èkabellasi. Pasèra orèng ta' bellas ka orèng, maka lo' kèra èkabellasi orèng. Pasèra orèng lo' ngarghâi orèng, maka lo' kèra èarghâi orèng. Pasèra orèng lo' marlowaghi kaparlowanna orèng, maka lo' kèra èparlowaghi orèng. Pasèra orèng ta' bellas, maka ta' èkabellasi. "ولا يغفر من لا يغفر," bân ta' èsapora man pasèra orèng la yaghfiru, sè ta' nyapora pasèra man. Ta' èsapora pasèra orèng sè ta' nyapora pasèra man. Dhâddhi, bâlessan nèka tergantung amalla. Mon abâ'eng nèser ka orèng, bi' Ghustè Allah Ta'ala èkanèserrè. Mon abâ'eng nyapora orèng, bi' Ghustè Allah Ta'ala èsapora. Dhâddhi, mon bisa, jhâ' sampè' andi' kertek, makè sampè'a matè lo' nyapora'a. Mon bisa, jhâ' sampè' andi' nga' nèka. Kala-kala dhusana manossa nèka duwâ', ka Pangèran, ka padâ manossa. Mon ka Pangèran, ghi' asapora ka Pangèran, astaghfirullah. Mon ka manossa, ghi' asapora ka manossa. Sè malaradhân sè asapora ka manossa. Polana manossa pas andi' kertek nga' ghellâ'. Makè sampè'a bilâ lo' nyapora'a. Lah, mon la kan lo' nyapora, jhâ' buru. Mon sè èterrangaghi dâlem hadis kan nèko, termasuk ghellâ' sè èterrangaghi pangajiân. Orèng nèka ghânjhârâ la bânnya', tapè marghâna andi' sala karowa, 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 ghânjhârâ èbâghi orèng. Ghânjhârâ dhibi' ngabâ', mèkol dhusana orèng. Marghâna camporo, abâ' sè manyala ka orèng, bi' orèng lo' èsapora. Dhâddhi, mon orèng nyapora'an ka orèng, bi' Ghustè Allah Ta'ala èsapora. Dhâddhi, jhâ' sampè' andi' kertek, makè sampè'a matè, makè sampè'a kiamat, makè sampè'a thok-pathok biru, makè sampè'a pèttong toronan lo' nyapora. Kan sanèka biyasana, anu. Dhâddhi, abâ' jhâ' camporo sè ollèya pangaporana Allah malarat kèya. Sè ollèya pangaporana Allah Ta'ala padâ malarat. Dhâddhi, nalèkana orèng sè èttongnga dengghi, èttongnga sè èkadengghi, budiyân sè èadili è arè kiamat, ca'na sè èkadengghi, yâ. Ca'na sè èkadengghi. Abâ' rèkan lambâ' èkadengghi rowa. Dhâddhi, satèya males. Dhâddhi, ghânjhârân sè dengghi èbâghi kabbhi ka rèya. Mon ghi' lo' eppo', dhusana rèya èbâghi ka sè dengghi. Lah, itu aja bânnè solusi sè bhâghus. Sè bhâghusân orèng sè èkadengghi rè nyapora. Kan kaprah nèka èterrangaghi bahwa tè-ngatè, jhâ' dengghi ka orèng, jhâ' andi' sala ka orèng, budiyân sè maso'a sowarghâ burung, marghâna Kabhâghusân èbâghi ka orèng sè èrasanè, èbâghi ka orèng sè èpèsowèn. Tapè lebbi bhâghus orèng sè èrasanè, orèng sè èpèsowèn itu daripada mènta ghânjhârân orèng tang ghellâ', lebbi bhâghus abâ' nyapora ka orèng. Dhâddhi, mon abâ' nyapora ka sè dengghi, nyapora ka sè arasanan, abâ' ghi' èsapora bi' Ghustè Allah Ta'ala. Mon nga' ghi' bhuru tang bhuru, "Bhunten, kaulâ lo' nyapora," maka ghânjhârân orèng sè dengghi bâghi, mon ghi' lo' eppok. Dusana sè èkadengghi èbâghi ka sè dengghi. Pas maso' sowarghâ kadhibi' rèya, sèttong arè pas bhuru maso' sowarghâ. Bangkrut, ghânjhârân adâ' marghâna sè èbâghi ka orèng. Dhâddhi maso' sowarghâ kadhibi'. Mon jhâ' sakènga nèka nyapora, sè ghellâ' orèng sè dengghi kassa' maso' sowarghâ, marghâna ghânjhârân lo' lowang, lo' bâghi orèng. Lè sè ghânto maso' sowarghâ marghâna èsapora Ghustè Allah. Polana ghellem nyapora orèng laèn. Dhâddhi, jhâ' akarettek makè sampè' arè kiamat lo' nyapora. Polana èkanyaman ka abâ', mon nyapora, abâ' bi' Ghustè Allah Ta'ala èsapora. Dhâddhi orèng sè dengghi ka abâ' èsapora. "Man la yarhamu la yurhamu, wa la yughfaru man la yaghfiru. Wa la yu'fa." Ngèrèng ka attas ma' ordiya. Oh, dhâng-ngondhâng. "Wa la yu'fa amman lam ya'fu." Padâ, ta' èsapora dhâri orèng sè ta' ghellem nyapora. Ta' èsapora orèng sè ta' ghellem nyapora. "Wa la yuwaqqa man la yatawaqqa." Bân ta' èraksa pasèra orèng sè ta' ngaraksa. Ta' èraksa pasèra orèng sè ta' èraksa. Artèna orèng jiyâ dhâri Ghustè Allah Ta'ala bhâkal èpasalamet dhâri so' angèn, kan, ana' mon orèng ajakèdhân. Dhâddhi abâ' ngaraksa abâ' tako' so' angèn ajakèdhân. Maka bi' Ghustè Allah Ta'ala èraksa. Mola karcang buru la kalalep-cellep sè'-rèsè' rowa paghi' lo' ajakèdhân, iyâ bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngè ghering, kalèsma. Kèng conto, artèna, pasèra orèng lo' ngaraksa, maka bi' Ghustè Allah Ta'ala lo' èraksa. Pasèra orèng lo' teng-ateng, maka bi' Ghustè Allah Ta'ala lo' èpasalamet. Dhâddhi dhâri ghellâ' nèka kalakowan bâlessan tergantung kalakowanna. Pasèra orèng bellâs, èkabellâsi. Pasèra orèng nyapora orèng, èsapora. Biyasana nèka èbâca, èpadâpa' al-jaza' min jinsil amal. Bâlessan tergantung dhâri jennissa kalakowanna. Iyâ la padâ orèng nyandhâ' rèng rembi' rowa. Mon lambâ' ngèbâ pempes, satèya ghântè'èn pempes. Lambâ' ngèbâ ghulâ, satèya ghântè'èn ghulâ. Na'-kana' akado padâ. Akado pèghurâ, èghântè'èn pèghurâ. Dhâddhi padâ bhuru-bhuru. Orèng bellâs èghântè'è kabellâsan Pangèran. Nyapora, èsapora. Akado sarong, èbâles sarong. Al-jaza' min jinsil amal, bâlessan tergantung amalla. Bânnya' è hadis laèn nèka, "Man satara musliman satarahullahu." Pasèra orèng nutup kajhubâ'ânna orèng, maka bi' Allah Ta'ala bhâkal ètotop kajhubâ'ânna. "Man yassara ala mu'sirin yassarallahu alaih." Pasèra orèng maghâmpang orèng, maka bi' Allah Ta'ala èbâles èpaghâmpang. Intina, al-jaza' min jinsil amal. Kalakowan dhâri jennissa, bâlessan dhâri padâ bhâreng jennissa kalakowanna. Iyâ nampèlèng orèng, iyâ ètampèlèng kèya bâgi ètambâi. Ètarjâ polè. Babun irham man fil ardi. Bab bellâssa sampèyan mandhâ orèng fil ardi è bhumè. Haddatsana Hafs bin Umar qala haddatsana Syu'bah an Abdul Malik ibni Umairin an Qabisah bin Jabirin an Umar qala, "La yurhamu man la yarhamu." Ta' èkabellasè pasèra orèng sè ta' bellas. "Wa la yughfaru," bân ta' èsapora, "liman la yaghfiru," kandi orèng sè ta' nyapora. "Wa la yutabu," bân ta' ètarèma tobhâddhâ. Ta' ètarèma tobhâddhâ, "ala man," attas orèng, "la yatubu," sè ta' atobhât. Yâ, mon ta' atobhât, ètobhâddhâ dâremma. Ètarèma dâremma ta' atobhât. ولا يتاب, bân ta' ètarèma tobhâddhâ, على من لا يتوب, attas orèng sè ta' narèma, sè ta' atobhât, sè ta' atobhât. Orèng nèka mon sala, la padâ jhung-ngejjhungan, ca'na ghuru. Laguna kènè' dântè', ya bâdâ sè ca'na ghellâ' makè asapora'a, ta' èsapora'a sampè' matè. Bâdâ sè sabhâligghâ, makè sampè'a matè ta' asapora'a. Ca'na sè sala, ca'na sè sala makè sampè' kiamat lo' asapora'a. Jhâ' rèng lo' asapora'a, ya lo' èsapora. Dhâddhi ca'na ghuru jhuwa la jelas abâ'na sè sala, coma lo' ngakowa sala. Mè' pas asapora'a karè-kèrè, èkowa laguna. Hah? Mè' pas asapora'a karè-kèrè, mè' pas asapora'a ka kakè. Pas aromasa abâ' sè bhender. Makè dâremma lo' asapora'a, èkowa. Ya nga' nèka ca'na ghuru, orèng mon lo' asapora, ya lo' èsapora. لا يتاب من لا يتوب. Bi' Ghustè Allah Ta'ala lo' ètarèma tobhât, artèna lo' èsapora, ya mon orèng lo' mènta sapora. Dhâddhi orèng ca'na ghuru la padâ sè nga' biyasana. La ta' asapora'a, èkowa. Padahal la kala sala abâ' sè nyatana rèya. Kèng polana abâ' lebbi seppo, abâ' can dhibi' todus, la kadhung karè dâ' iyâ, la ta' asapora'a, èkowa. ولا يوقى من لا يتوقى. Bân ta' èraksa pasal orèng sè ta' ngaraksa. Dhâddhi, urusan nga' nèka ca'na ghuru, sapora bân ta' sapora, jhânan padâ majhâu, padâ majhâu. La padâ cermet, rowa. La padâ cermet. قال الإمام البخاري رحمه الله، حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا زياد بن مخرق عن معاوية بن قرة عن أبيه قال، قال رجل، يا رسول الله. قال رجل, adhâbu pasèra rèng lakè', "يا رسول الله, wahai Rasulullah, إني لأذبح الشاة, songghuna kaulâ panèka yaktèna nyambelli kaulâ dâ' embi'. فأرحمها, maka nèser kaulâ dâ' embi'. Kaulâ nyambelli embi', pas lo' tèghâ." أو قال, otabâ adhâbu pasèra rajul, "إني, songghuna kaulâ, لأرحم الشاة, panèka yaktèna nèser kaulâ dâ' embi', أن أذبحها, dâ' sopajâ nyambelli kaulâ dâ' embi'." Wah, lo' nyatè orèng rè. Nyambelli embi' nèser tako'. Nyambelli ajâm nèser. Lah, mon ajâm ghering ko' ca'na lo' tèghâ ko' sè nyambelli, ya. Ajâm ghering la sara rowa, lo' tèghâ. Nyatana mungkin ghering, kor ghi' bâdâ odi' èbelli halal. Kèng sè nyambelli lo' tèghâ, pakènè torot matè bâriyâ, mabâdâr. Nèser. Ètorot matè bâriyâ, jhung nèserran, lo' aghuna. Lo' aghuna. Ya, ca'na mantowan arè la kala sè la ghering ghi' èbelli ya, iku. Nèser, pas ètorot sakalè. Pas ètorot sakalè matè bâriyâ dibâdhâng lo' aghuna. Dhâddhi ca'na orèng nèka ca'na ghuru. Kaulâ sè nyambelli embi' nèka nèser, dâ'. Kan è dâlem nyambelli ghi' sala kar bismillah, lo' èpaterros Ar-Rahmanir-Rahim. Ma'nana Ar-Rahmanir-Rahim kan zat Ghustè Allah sè maha nèser. Dhâddhi nyambelli nèka cokop bismillah. Lo' naghin Ar-Rahmanir-Rahim. Polana bânnè koma bab nèser nèka. Mon nèser, lo' nyatè. Lo' nyatè, lo' dhâddhi. Dhâddhi, bismillah tok, bellè. Kaulâ madâpa' è video. È dâlem mazhab Syafi'i, nyambelli lo' naghin maca bismillah nèka sah, halal. Sambellina rèng Islam. Dhâddhi rèng Islam la ma' dimma atè, la bismillah, la iman ka Allah. Dhâddhi nyambelli makè lo' maca bismillah, halal. Dâlem mazhab Syafi'i. Mon è dâlem mazhab Maliki, kodhu maca bismillah. Mon lo' maca bismillah, lo' halal. Mungkin loppa. Menurut mazhab Maliki nèka lo' parapa. Mungkin sengaja lo' maca bismillah nèka lo' halal. Mazhab Maliki. Mazhab Syafi'i halal, sengaja ta' maca padâ halal. Polana la rèng Islam, la iman ka Allah. Artèna nyambellina bânnè kèng untuk jin, bânnè kèng untuk patung, bânnè untuk sètan, bânnè untuk berhala. Kaulâ madâpa' nèka orèng lo' parcajâ. Polana Qur'an bânnya', "Fakulu mimma dzukirasmullahi alaih." Bânnè bânnya' bâdâ ayat, "Fakulu mimma dzukirasmullahi alaih." Dalil Imam Syafi'i ayat laèn. Sè lanjhâng, "Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqatu wal mauqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akalas sab'u illa ma dzakkaitum." Dhâddhi, "illa ma dzakkaitum," kecuali sè èbelli. Lalo ghi' nyebbhuttaghi bismillah è ayat nèka. Nèka Imam Syafi'i mondhut ayat nèka. Sèra sè yakin bahwa è pasar ajâm potong orèng nyambelli sabhikep kisa, maca bismillah to kisa. Bâ' maca bismillah kabbhi orèng. Ndak ada ngettok. Kan ajâm potong sabhikep. Mungkin orèng Madhurâ'ân sè jual bebek abi' 100, pola bismillah kabbhi jârèya 100. Ndak, no. Lakar maca bismillah kabbhi. Nah, ada ngettok. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Tokang potong ajâm è pasar sabhikep, ya. Intina dalam mazhab Syafi'i, makè lo' maos bismillah, halal. Niyat nèka orèng amarèya niyat dâri compo' aslina. La cokop kisa. Orèng sè akorban bahwa niyat kaulâ akorbana, kisa la cokop. Èyaterraghi ka kèyaè, karo kèyaè wakil karè nyambelli. Niyat dâlem arè. Mon orèng aghi lo' aniyat, èngghi awakil ka kèyaèna. Niyat kaulâ awakil ka ajunan sambelliyaghi bân niyatin. Sèra sè lo' aniyat nyambelli kurban, jârèya compo' lakar la mulai dâri sè mellè akorbana la kowa. Lakar la aniyat. Apa jâ kè? Anu, antowan, ater kurban, anè. Akorbana kaulâ, kan la aniyat dâri romana. Ètolès ka kalong. Ghi' ètempèllaghi ka lè'èrra. Ghi' ètempèllaghi ka lè'èrra, rèng. Oke, ngantè, èbâca. Nyatana dâri niyaddhâ orèngnga dâri compo' la cokop. Makè ca'na kaulâ sabbhân kan zakat fitrah sanèka mon rèng lakè' andi' binè bhâreng ana', cokop sè lakè' ètto' la mapolong bherrâs, la bitong bârâmpa kilona sacokobbhâ abâ' bân binè bân ana', la cokop kaulâ majârâ zakat abâ' bân binè bân ana'. Nèka la cokop. Binèna lo' naghi aniyat dhibi', ana'na lo' naghi aniyat dhibi', ca'na sabbhân. La cokop sè lakè' ètto'. Kaulâ niyat majârâ zakat fitrana abâ' bân binè bân ana'. Kè maè kènto rè nyambur paghi' naghi en-pelaèn naghi cerakem apa ka dâlem paghi'. Nyambelli bing korban naghi nyamana naghi beddhâ ka lè'èrra apa'ana. Lessa aslinya. La niyat dâri romana. Alanjut carèta ghellâ' bahwa rèng lakè' nèka nyambelli embi' nèser. Qala, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wasyatu in rahimtaha rahimakallah." Wasyatu bân dhinèng embi'. In rahimtaha panèka lamon bellas sampèyan dâ' syatu. Ta' onèng bhendher napa enten ètarkèb nga' nèka. Rahimakallahu, maka bellas dâ' sampèyan pasèra Allah. Ya, termasuk embi' iku artèna bi' Kanjeng Nabi. Jangankan lo' karo orèng, lo' karo orèng sè kodhu èkanèserrè. Makè hèwan padâ kodhu kanèserrè. Sampèyan mon nèserran ka hèwan, maka bi' Ghustè Allah Ta'ala èkanèserrè. Sampèyan nèser ka embi', bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngè rahmat. Mangkana ca-kanca rowa jhâ' dhân-bâdânan nèmbâ' makhluk hidup mano' itu. Mungkin lo' èkaparlo, jhâ' ghâbâyân maènan. Nèmbâ' mano' kan bâdâ sè ghâbâyân maènan, bâdâ sè kènè dhâ'âr, bâdâ sè ghâbâyân maènan, sè ghâbâyân maènan. Èngghi nèka kan campur jo ambu jiyâ. Èghâbâyân maènan. Campur nèka orèng nyambelli embi' rè kan kènè dhâ'âr nèser. Dâ' iyâ. Dhâddhi kanèserrèn. Pasèra orèng nèser ka embi' termasuk ka embi', maka bi' Ghustè Allah Ta'ala bhâkal èbâles èparèngè rahmaddhâ Ghustè Allah Ta'ala. Marrataini, du kalè. Artèna Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka du kalè. Hadis ghellâ' kan, "Irhamu man fil ardi." Artèna bâbâ, "Irham man fil ardi." Kabellasè sè bâdâ è bhumè. Nèka manossa bân hèwan. Manossa bân hèwan. Ya, kecuali hewan sè nyakè'è, hewan sè nyakè'è. Mon bâdâ carètana Imam Ghazali rowa kan nèka mèmpè saamponna sèdhâna sè ollè pangaporana Pangèran kan marghâna napa? Marghâna bâdâ lala' nyabâ' ka bâddhâna mangsèn ngènom ètorot. Rajâ ghânjhâr jâ' kan. Lala' sè ngènom ka mangsènna ètorot jâ' rajâ ghânjhâr. Ya mungkin padi èsentarè ajâm, nah, ya, ghâbây tadâ' mon ètorot. Ya kan jâ' rang-kerrang jiyâ mon kocèng apa rowa, kocèng apa dâ' rowa, pa' la lakèna adhâ'âr bâdâ pèndhâng, bâdâ bhândheng rowa, bâgiyân lang-tolang apa bâgiyân tak-cèthak to'-bunto' sè lo' karaddhu rowa bâgi kocèng. Wah, kocèng ghi' ta' mèlo lho, la èsampat. Mèyong ghi' dâ' la èsampat. Sala la ta' ollè sakalè ghi' sakè' rèng kènè. Jâ' sakè' ghi' bâri' to'-bunto' rowa pas kancangè labâng. Bâri' to'-bunto' otabâ apana kancangè labâng. Adhu, la sala la ta' èbâri' sakalè ghi' èsampat tegghughân. Ta' mèlo sakalè, kocèngnga ta' mèlo sakalè la èsampat. Ya pas sakè'. Kèla les-bellessa Pangèran manossa èobur kènè yâ. Mon pas bâ'-abâ'ân otabâ camburu pantar andi' parlo ka orèng, ghi' ta' maso' ka romana la ètambu' kan, dhiyâ kan cè' melles. Wah, ghi' ta' ollè la èsampat kok. Dhâddhi, irham man fil ardi. Termasuk tata kramana nyambelli nèka mon bânnya' lo' èpakaton. Dhâddhi mon embi' bânnya' èpakaluwarghân sèttong. Bânnè ètongè belli, ètongè sandhing, bânnè. Èpangalèng. Biyasana dâ' remma, Ka'? Èpangalèng. Sè ghi' ngantrè ghi' sè èpangalèng. Jhâ' papaddhâng ka sè èbelli. Dhâddhi bu-abuwân, hèwan, apa, kadhâsarèn. Hadis 373. Hadis 374, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Haddatsana Adam qala haddatsana Syu'bah an Mansur, sami'tu Aba Utsman maula al-Mughirah bin Syu'bah yaqulu. Sami'tu Aba Hurairah yaqulu, sami'tu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, as-sadiq wal masduq Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "La tunza'ur rahmatu illa min syaqiyyin." Ta' ècabut ponapa rassa bellas kecuali dâri orèng sè calaka. Ta' ècabut ponapa rassa bellas kecuali dâri orèng sè calaka. Ta' ècabut ponapa rassa bellas kecuali dâri orèng sè calaka. Dhâddhi orèng jhâ' rang-kerreng dâ' rowa. Jhâ' lekkas ngangko, jhâ' lekkas ngamok, jhâ' saghuli nokol, jhâ' saghuli ghighir. Nèserran ka orèng, nèserran ka orèng. Dhâddhi orèng sè nèserran ka orèng, tandhâna orèng sè bhâjrâ. Orèng sè ta' andi' rassa nèser, tandhâna orèng sè calaka. Ta' ècabut ponapa rassa nèser, kecuali dâri orèng sè calaka. Dhâddhi, mola bâdâ orèng lambâ' è film India, aro nyamana Thakur, Tuan Thakur. Anu, mola teppa'è Tuan Thakur aja merengis. Tuan Thakur. Dhâddhi, mon pas bâdâ manossa samangkèn nga' nèka, nèka berarti la nèka, po, la Tuan Thakur nèka, po. Adâ' rassa nèserra. Dhâddhi orèng kodhu andi' rassa nèser ka orèng laèn, terutama ka orèng apes. Ella arapa la torot nèser, lèdhâ. Urusan jhâm-ènjhâman, urusan otangan, urusan ghâdhiyân, urusan minta tolong, urusan kaparlowan, jhâ' pol-pollaghi cang buruna anu, tèghâ. Nah, tèghâ. Dhâddhi, orèng sè tèghâ'ân cang buru, iyâ, jhâ' tandhâna syaqi, jhâ'. Orèng sè lo' andi' rassa nèser, tandhâna orèng sè calaka. Ghun ta' èdu'aaghi jhubâ' bi' orèng. Èdu'aaghi jhubâ' bi' orèng. Dhâddhi, urusan-urusan sakanca'an, urusan apa, ya, pabâdâ rassa nèser ka orèng. Ya, wis nèser, nèser la jhâ' anu, ya, sanèka. "La tunza'ur rahmatu illa min syaqi." Ta' ècabut ponapa rassa nèser kecuali dâri orèng sè calaka. Bâdâ orèng sè cè' angkona calaka rèya. Makè orèng lo' niyat, lo' sengaja, lo' apa dâ' lo'. Ngamok. Ngamok. Apa laguna bâdâ tolèsan è budina trek, no? Senggol bacok, dâ' iyâ. Rè kan kennèng dumpak nokola dâ' iyâ rè kan. Tolèssa senggol bacot. Kennèng dumpak nokola. Orèng kan lo' sengaja rè kennèng dumpak. Dhâddhi, palemmessen, jhâ' sar-kasar, jhâ' reng-kerreng, dâ' iyâ rè kan, jhâ' ghâ-tèghâ. Nyamana, "La tunza'ur rahmatu illa min syaqi." Qala al-Imamul Bukhari rahimahullahu. Haddatsana Musaddad, qala haddatsana Yahya an Ismail, qala akhbarani Qaisun, qala akhbarani Jarir anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, adhâbu sara Nabi, "Man la yarhamun nasa la yarhamuhullah." Dhinèng pasèra orèng sè ta' bellasan pasèra man dâ' manossa, la yarhamuhullahu, panèka ta' bellas dâ' man pasèra Allah. Pagghun bellas molaè ghellâ'. Pasèra orèng lo' andi' nèserran ka orèng, maka lo' èkanèserrè Allah. Ya, contona nga' orèng ngebbut. Ngebbut, ta' mèt-amèt, ta' no-ano, pan lambu lo' pajâgâ orèng. Dhâddhi orèng lo' arèken ka orèng, lo' èrèken orèng. La katomanan kalojâ ka lao', asepèdaan sala ghi' nyarèng, ghi' ngebbut, lo' amèt, kabbhi bâdâ, pas labu, lo' èpajâgâ bi' orèng. Dhâddhi cang buru jiyâ. Lo' nèserran ka orèng, lo' èkanèserrè. Lo' ngargai orèng, ya lo' èargain. Babun rahmatul iyali, bab rahmatta keluarga. Keluarga. Nèser ka keluarga. Haddatsana Harami bin Hafsin, qala haddatsana Wuhaibun, qala haddatsana Ayyubu an Amr bin Sa'idin an Anas bin Malik, qala kana Nabiyyu, qala adhâbu pasèra Anas. Qala, adhâbu pasèra Anas, "Kana Nabiyyu," bâdâ pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam, "arhaman nasi," panèka palèng bellassa manossa, "bil iyali," kalabân kaluwargana. Bâdâ pasèra Kanjeng Nabi panèka palèng bellassa manossa, "bil iyali," kalabân kaluwargana. "Wa kana lahu ibnun mustardi'un fi nahiyatil Madinati, wa kana dhi'ruhu qainan, wa kunna na'tihi, wa qad dakhkhanal baita bi idhkhirin, fayuqabbiluhu wa yushummuhu." Bâdâ pasèra Nabi sallallahu alaihi wasallam panèka palèng bellassa manossa kalabân kaluwargana. Wa kana bân bâdâ lahu panèka èkaaghungè Nabi, ibnun pasèra pottra. Mustardi'un sè nyoso, nyoso ka orèng. Nèka maksodda adalah Sayyid Ibrahim. Dhâddhi Arab nèka biyasa pottra lakè' èpanyoso ka tokang soso. Termasuk Kanjeng Nabi kan èsosoèn pertama Tsuwaibah. Selain èsosoèn rèng seppo binè' dhibi', pas èsosoèn Halimatus Sa'diyah. Dhâddhi èsosoè orèng. Mon kènto kan èngobângngaghin susu SGM. Dhâddhi embu'na dhibi' lo' nyosoèn, tapè mellaghin susu SGM. Lah, mon è Arab nèka dhimèn nèka èsosoaghi ka orèng, nyèwa tokang nyosoèn. Termasuk Kanjeng Nabi aghâdhuwân pottra nyamana Ibrahim. Nèka nyoso ka orèng fi nahiyatil Madinah, è dâlem nahiyatil Madinah. Apa perumpamannya? È dâlem daerana Madinah. Mon è keterangan awalil Madinah. Tas-attassa Madinah. Wa kana dhi'ruhu qainan. Bân bâdâ dhi'ruhu, pasèra bapa' soson. Bapa' soson jâ artèna lakèna rèng binè' sè nyosowèn pottrana Kanjeng Nabi ghellâ'. Pottrana Kanjeng Nabi sè nyoso ka orèng ghellâ' kan nyamana Ibrahim. Sayyid Ibrahim nyoso ka rèng binè'. Lalakèna rèng binè' nèka nyamana bhâsa Arabbhâ dhi'ruh, lakèna rèng binè' sè tokang nyosowè. Wa kana dhi'ruhu, bân bâdâ pasèra emma' soson, emma' soson, bapa' saparsosowan, bapa' sosonna Ibrahim ibnun, qainan panèka tokang pandhi. Tokang pandhi. Wa kunna, bân bâdâ kaulâ sadhâjâ, na'tihi, panèka dâteng kaulâ sadhâjâ dâ' Ibnun. Dâteng kaulâ sadhâjâ dâ' Ibnun. Wa qad dakhanal baita, bân ongghu-ongghu makokos. Mangokos pasèra qainan al-baita dâ' roma bi idkhirin kalabân idkhir. Idkhir nèka, anu, rebbhâ è Mekka sè bâu ro'om. Nèka rebbhâ kembhâng nèka, mon èsomet ro'om. Fayuqabbiluhu, maka ngècop pasèra Kanjeng Nabi dâ' Ibnun, wa yasyummuhu, bân nyèyom pasèra Kanjeng Nabi dâ' Ibnun. Ngècop pasèra Kanjeng Nabi dâ' Ibnun, wa yasyummuhu, bân nyèyom pasèra Kanjeng Nabi dâ' Ibnun. Ta' sabbhân rowa rè ghellem nyèyom pottra, ghellem nyèyom kompoy. Kanjeng Nabi nyèyom pottra, sanèka maksodda nèka hadis nèka. Kanjeng Nabi nyèyom pottra sè ghi' kènè'. Nèka nandhâ'aghi jhâ' orèng nèka bellas paratèn. Bellas bân paratèn. Korang 10 mennit. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu, hadis 377. Haddatsana Abdullah bin Muhammad, qala haddatsana Marwan, qala haddatsana Yazid bin Kaisan, an Abi Hazim, an Abi Hurairah, qala, atan Nabiyya, dâteng dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rajulun, pasèra rèng lakè'. Wa ma'ahu, bân panèka sartana rajulun, sabiyyun, dhinèng sobi. Kanjeng Nabi katamoyan rèng lakè', rèng lakè' ngèbâ na'-kana' kènè'. Faja'ala, maka amolaè pasèra Kanjeng Nabi, yadummuhu, panèka, anu, ngemban, ngemban sanapellèn. Ngemban pasèra Kanjeng Nabi dâ' sobi ilaihi dâ' Kanjeng Nabi. Apa? Arekkep, arekkep. Arekkep nyamana, ya. Ya, sanapellèn, arekkep. Faja'ala, maka amolaè pasèra Nabi, yadummu, panèka arekkep pasèra Kanjeng Nabi dâ' sobi ilaihi dâ' Kanjeng Nabi. Bhâji' burune èyamban èrekkep. Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Bânnè, ya, bânnè Nabi. Rajulun nèka. Ata rabu an-Nabiyya dâ' Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun pasèra lakè' wa ma'ahu bân panèka sartana rajul sabiyyun dhinèng na'-kana' kènè'. Faja'ala yadummuhu, maka amolaè pasèra rajul, yadummuhu panèka arekkep pasèra rajul dâ' sobi ilaihi dâ' rajul. Rèng lakè' ngemban ana' kènè'. Faqala, maka adhâbu sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atarhamuhu, ponapa nèser sampèyan dâ' sobi? Sampèyan nèser ka ana' nèka?" Qala, adhâbu sareng rajul, "Na'am, èngghi." Qala, adhâbu sareng Kanjeng Nabi, "Fallahu arhamu bika minka bihi." Fallahu, maka dhinèng Ghustè Allah Ta'ala, arhamu, panèka lebbi bellas. Bika kalabân sampèyan, minka tanèmbhâng sampèyan, bihi kalabân sobi. Nèserra sampèyan ka na'-kana' nèka ghi' rajâ'ân nèserra Allah ka sampèyan. Rahmaddhâ sampèyan ka na'-kana' nèka ghi' rajâ'ân rahmaddhâ Allah ka sampèyan. Artèna bâlessan ghânjhârân dâri Ghustè Allah Ta'ala lebbi rajâ. Wa huwa, dhinèng ka'dhissa' Allah, arhamur rahimin, panèka palèng bellessa orèng-orèng sè bellas. Mon bâdâ embu' bellas ka ana', Ghustè Allah lebbi bellas ka manossa, ka kabulâna. Makè sè alako sala, kor ghellem atobhât, kor ghellem mènta sapora. Fallahu arhamu bika minka bihi. Wa huwa arhamur rahimin. Lakona bâdâ orèng ana'na cè' lolo'na ka bapa'na dâ' rowa. Bapa'na cè' parhatèna ka ana'na cè' pèlagghâ dâ' rowa. Lakona kèng kancana lo' tarèma. Èrasanè. Na'-kana' bâgi ka embu' ngorapa, kathèl-kethèl bhâreng ana' dâ'. Ajuwa sè pèlak juwa. Tai. Cèng buru. An bisa rèng lakè' ngèbâ ana' duwâ', dhèng-tarèndhèng dâ' ajâ pèlak. Pangèng bi' kancana, jhâ' rèng lakè', wah. Iyâ. Pathèl-kethèl bhâreng ana', bâgi ka embu' ngorapa. Iyâ. Dhâddhi yang buru nèka rèng lakè' ngèbâ ana' ka Kanjeng Nabi, èyempen. Èyempen. Bi' Kanjeng Nabi ècang buru, "Kakè nèser ka ana'." "Èngghi, cè' nèser, cè' ana' ghulâ nèka." Nèserra sampèyan ka ana', ghi' nèserran Allah ka sampèyan. Artèna, rahmatta Ghustè Allah Ta'ala ka kabulâna lebbi rajâ tanimbhâng nèserra rèng seppo ka ana'. Yâ, rèng lakè' yang ghellâ' sè ghellem ngemban ana', sè ghellem ano, aghâjâ' bhâreng ana' ngemban èghibâ dâ' iyâ, ajuwa bhender, bhender. Sè ro-ngaro sè sala. Rèng lakè' mangkèn dâ' iyâ. Endâ' la rèng binè', ghi dâ' iyâ apa'ana. Dhâddhi, pèlak rèng lakè' yang buru nèka. Nèka rèng lakè' sè entar ka Kanjeng Nabi, sè ngèbâ ana' nèka. Dhâddhi, ngemban ana', nyèyom ana', anu, arekkep ana', cang ghellâ' nèka. Termasuk orèng sè andi' rahmat, andi' bellas. Bi' Ghustè Allah Ta'ala èparèngè rassa bellas, èparèngè bellas sè lebbi rajâ. Babun rahmatul bahaim. Bab nèser ka hèwan. Nèser ka hèwan. Nèser ka hèwan. Nèser ka hèwan. Hadis 378. Haddatsana Ismail qala haddatsani Malik an Sumayyin maula Abi Bakrin an Abi Shalih As-Samman an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Sangguna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, panèka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna acarèta. Bainama rajulun, è dhâlem nalèkana bâdâ rèng lakè', yamsyi, ajhâlân pasèra rajul, bi thariqin, è embong. Kanjeng Nabi acarèta, lambâ', lambâ' nèka sè èkacarèta. Bânnè sahabat sè è zamanna Nabi nèka. Sè èkacarèta lambâ' ommat Bani Isra'il. Ommat lambâ' sè èkacarèta bi' Kanjeng Nabi. Èkacarèta ka sahabat. Lambâ' bâdâ rèng lakè', yamsyi, ajhâlân, bi thariqin, è embong. Ishtadda, sanget, bihi, kalabân rajul, al-atasyu, ponapa arjhâng. Fawajada, maka mangghi pasèra rajul, bi'ran, dâ' somor. Arjhâng nemmo somor. Ngènom, fanazala, maka toron pasèra rajul, fiha, è dhâlem bi'ran. Fasyariba, maka ngènom pasèra rajul. Tsumma kharaja, maka karè-karè kalowar pasèra rajul. Arèya sè ngènoma naghin toron ka dhâlem somorra, marè ngènom kalowar ongghâ. Fa idza, maka ro-moro otabâ nalèkana kalowar, kalbun, bâdâ patè', yalhatsu, mèlèt, mèlèt nèka ngolpa. Jhilâna apèlat, apèlat jhilâna. Patè' dhârina arjhâng yalhatsu, mèlèt, mèlèt apa ya, ngolpa. Mèlat. Mèlat. Mon mèlat kan bâdâ sè èpèlat, mungkin adâ' sè èpèlat kan jhilâna tok kalowar. Kan bânnè mèlat. Ngolpa. Ngonyol. Artèna nèka patè' nèka dhârina arjhâng takèr jhilâna ngolpa. Ngolpa. Ya'kulu, ngakan ponapa kalbu. Mon alossa adhâ'âr. Ngakan ponapa kalbu, ats-tsarada, abu. Minal athasy, karana dâri arjhâng. Bânnè kèn nga' ghânto mon è Arab nèka panassa ongghu rè kan mon teppa' musim panas nèka. Dhâddhi camburu rajul rè ngènom, panongghâna dâri somor, ternyata bâdâ patè' kaarjhângan takar ngolpa. Faqala rajulu, maka adhâbu sè rajul, "Laqad balagha hadzal kalb." Yaktèna ongghu-ongghu dâpa' dâ' inilah patè', minal athasy, dâri arjhâng, mitslul ladzi kana, ponapa sapadâna alladzi arjhâng, kana sè bâdâ ponapa alladzi, balaghani, panèka dâpa' ponapa alladzi dâ' kaulâ. Patè' rè arjhâng padâ engko' ghellâ' sè arjhâng, èkowa. Engko' ghellâ' arjhâng lo' kowat, sè patè' rè padâ lo' kowat. Kèng kacèngka camburu engko' rè bisa toron ka somor, bisa ngènom, patè' rè lo' bisa, ghâjâ ghi' ngala'aghina aèng. Fanazala, maka toron pasèra rajul, al-bi'ra, dâ' somor. Famala'a, maka ngèbbhâ'i pasèra rajul, khuffahu, dâ' sapatuna rajul. Adâ' tèmbhâna, adâ' cantèngnga, dhâddhi sè ka somor, sapatuna èghâbây cantèng, niyat ngènoma patè'. Tsumma amsakaha, maka karè-karè negghu' pasèra rajul dâ' khuffahu, bifihi, kalabân, ano, colo', lèsan, lèsanna rajul. Sè toron ka dâlem somor, sè nyantèng bhâreng sapatu ngèbâ aèng kalowar, takar, ano, malarat pola sambi ano rowa dâ' iyâ. Arè adâ' tèmbhâna somor, yâ. Naghin toron ka bâbâ, la sè ongghâ'â malarat, sè negghu' aèng sè ongghâ'â malarat, èkèkkè' bhâreng colo', sapatu èkèkkè' bhâreng colo', sè ongghâ' araghâng malarat. Dârina sè terro ngènoma patè' nèka. Fasaqal kalba, maka ngènomèn pasèra rajul al-kalba dâ' patè'. Fasyakarallahu lahu, maka narèma. Narèma pasèra Allah. Mon ma'nana ghânto syakarallahu lahu. Asy-syakur huwalladzi yazku indahul qalilu min a'malil ibadi fayudha'ifu lahul jazaa'a, fasyukruhu li ibadihi maghfiratuhu lahum. Sè bâbâ'ân katerrangan, qabila amalahu wa atsabahu. Dhâddhi, fasyakarallahu, maka narèma pasèra Allah lahu dâ' rajul. Pas dhâddhi ghânjhârân nèka, fa ghafara, maka nyapora pasèra Allah lahu dâ' rajul. Mon èkala' qiyas aulawi, apalagi rèken nèka bellas ka orèng. Kèng ngènoma patè' lapar, dhusana èsapora, apana polè aparèng ka orèng. Orèng sè malarat, orèng sè kalaparan, orèng sè lo' andi'. Nèka ca'na buru nèka ngènomè patè'. Mon è dâlem madzhab kaulâ bân sampèyan, madzhab Imam Syafi'i, patè' nèka kan termasuk hewan sè najis mughalladhah. Tapè madzhab Imam Malik bhunten. Madzhab Imam Malik patè' nè lo' najis. Èdhâ'âr lo' haram. Kèng makro. Jhâ' la-bâlâ orèng. Yâ, mon èbâlâ-bâlâ orèng bhâreng lo' anu nèka pas koca' lo' maso' akal, paè kowa. Dhâddhi, arèya kan è dâlem madzhab Malik, patè' nèka lo' najis, mon ta' kalèro sanèka, bân èdhâ'âr lo' haram, makro, mon lo' kalèro sanèka. Mon è dâlem madzhab Syafi'i, patè' nèka mughalladhah. Alasanna, polana asba'u halan minal khinziri, lebbi jhubâ' dâri babi. Mon sè èsebbhut è Qur'an kan babi. "Hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinziri." Babi. Patè' adâ', tapè è dâlem fikih madzhab Syafi'i, patè' jâ èghândhèngnga bhâreng babi. Najis mughalladhah. "Wa ma tawallada minhuma aw min ahadihima." Bân na' potona patè' bân babi. Dhâddhi, jhâ' buru bâdâ carèta, Kanjeng Nabi sè acarèta nèka bânnè sahabat, sè èkacarèta ommat lambâ' Bani Isra'il. Ommaddhâ Nabbhi lambâ' èkacarèta, bâdâ rèng lakè' dhusa rajâ, tapè marghâna ngènomèn patè' sè kalaparan bi' Ghustè Allah Ta'ala, dhusana èsapora. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan bânnya' amal ca'na ghellâ' kissa rebbhâ-rebbhâ, ghâjâ' ngarebbhâ. Malem Jum'at arebbhâ. Nangghâ' kompolan arebbhâ, nangghâ' yasinan arebbhâ, Ngènga'è rèng sèdhâ molaè dâri pamanna, embana, bâlâkè', bâbinè', emma', embu', rebbhâ polè. Lân molod, rebbhâ polè. Tellasan, rebbhâ. Salèkoran, rebbhâ. Mon katarèma, ghâjâng nèka. Mandhâr katarèma. Dhâddhi ca'na buru aniyat arebbhâi rèng seppo ca'na ghellâ' rowa. Mon sè lambâ' sè ghellâ' osom kan awasiat sè terro èrebbhâna, sè terro dhunnyana dâpa'a ka sè matè. Lah samangkèn lalo'na ghi' awasiat rèng seppo polana la dhâddhi tradisi bhâghus bahwa na' poto ngènga'è kalabân cara hol, èsadhâkaè, rebbhâi dan sebagainya. Dhâddhi nèka ca'na buru ngènomèn patè' kalabân aèng dâri somor nèka bânnè dhunnya, bânnè dhunnya bânnya' nèka. Tapè kèng teppa' kennengnga, patè' sè lakar teppa'na lapar. Kèng samangkèn orèng pas bânnya' kennyang jiyâ, rebbhâ lo' èdhâ'âr dâ' iyâ. Lo' èdhâ'âr. Burung sè direbbhâ, Pak. Mon lo' èdhâ'âr burung sè direbbhâ. Iyâ, sakanèyan dâri compo' mon tara konjhângan, jhâ' adhâ'âr è compo'. Kèng laghi' dâpa'è konjhângan, pakalem jhâ' ta' kèng karapak. Mon pakè ngatarapak kan todus, pakalem. Iyâ, pamanis. Iyâ, makè sè cèlo' jâ buru lè ghânjhârân mon èdhâ'âr ongghu. Dhâddhi, nèka rojul ollè pangaporana dhusa marghâna ngènom patè'. Nèka hadis ca'na ghellâ' napa? Kanjeng Nabi acarèta ommat lambâ'. È hadis laèn, nèka mon lo' kalèro, è hadis laèn Sahih Bukhari sanèka. Rèng binè' nèka, rèng binè' sè pelacur, sondel. Rèng binè' pelacur, sondel. Carètana padâ bhâreng rojul ghi' buru nèka. Bâdâ è parjhâlânan è alas, arjhâng, ngènom ka somor, marè nongghâ dâri somor nemmo patè' arjhâng, takar ngolpa, pas èènomèn. Sè binè' nèka toron ka dâlem somor kalabân cara ngaghi' buru sapatuna sè aèng, pas èènomèn patè'. Lah nèka èsapora dhusa-dhusana marghâna sè ngènomè patè' nèka. Mon sè riwayat nèka kan rajulun. Dhâddhi sè riwayat laèn nèka imra'atun, binè'. Ya, intina amal-amal akadhi biyasana-biyasana ca'na buru rebbhâ adhâ'ârè orèng sanèka nè. Napa-napa polè, jhâ' nèka hèwan. Hèwan la ghânjhârân. Qalu, "Ya Rasulullah." Adhâbu pasèra sahabat. Sahabat amoskèl, moso asadhâka ka patè' ollè ghânjhârân. Qalu, adhâbu sèra sahabat, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa inna lana fil bahaimi ajran." Wa inna bân saongghuna lana panèka kandhi kaulâ sadhâjâ fil bahaimi è dâlem asadhâka ka hèwan. Maksodda sanèka, ajran ponapa ghânjhârân. Moso asadhâka ka hèwan la ghânjhârân, termasuk ngènomè patè' nèka. Qala, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fi kulli dzati kabidin ratbatin ajrun." Panèka è dâlem sabbhân-sabbhân hèwan sè andi' atè sè becca. Maksodda hèwan sè andi' atè sè becca nèka artèna hèwan odi'. Lo' kodhu manossa, poko'na hèwan odi' mon bi' sampèyan èrabâdhi, èpakanè, èènomè, ajrun, ghânjhârân. Termasuk ca'na ghellâ', kocèng jhâ' langsung sampat, parèngè thak-cèthak bhâreng to'-bunto'. Pas kancèng labângnga, padhâ'âr nang-tennang. Mangkana ca'na buru lo' èontalè sakalè, Allah, ko' wang nyang-miyong, nyang-miyong. Lo' tennang sè adhâ'âr, terganggu. Sajân pas ngala'aghi sakerra', pas lecca'è nasè' bâ' è bâbâ. Nang-tennang kèya sè adhâ'âr nang-tennang, kocèngnga nang-tennang. Dhâddhi ca'na ghi' buru sahabat atanya, "Moso ollè ghânjhârân asadhâka ka hèwan?" Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Poko'en makhluk sè atèna becca, artèna makhluk odi'. Lo' kodhu manossa, asadhâka ka mano', ka hèwan, ka ajâm. Bahkan bâdâ ghâjâ' rè kan, ghâlânon sapora. Lambâ' kan orèng jâ mon mowang è alas bhâreng è songay. Nèyadhi makanè jhuko', lè ghânjhârân. Sè ampon ngocolan è songay, jâ, niyat makana jhuko'. Lè ghânjhârân. Sè ngocolan è songay niyadhin makanè jhuko'. Kan ghi' pagghun bâdâ. Ghi' pagghun bâdâ sè ngocolan è songay. Niyadhin makanè jhuko'. Mon lambâ' kan è alas aparowang, kan ajâm apa lambâ' rè kan, kan. Mon samangkèn orèng kan andi' jeddhing rè kan. Rè camburu asadhâka ka hèwan. Fi kulli dzati kabidin ratbatin ajrun. Asadhâka ka makhluk odi' manossa otabâ hèwan dhâddhi ghânjhârân. Termasuk camburu ngocolè songay, asadhâka ka kalemmar, dâ' ollè ghânjhârân. Paè pancèng mèna kana'. Dhâddhi kaidana nèng ngene, kaidana, "Fi kulli dzati kabidin ratbatin ajrun." È dâlem setiap makhluk odi' sè atèna becca', artèna makhluk odi' sè anyabâ, èsadhâkaè ollè ghânjhârân. Lo' kodhu ka manossa camburu. Dhâddhi mon andi' pa-napana sè bâru ini, ya, Din, asadhâka ka ajâm. Dhâddhi nasè' bâru ya kan lagghuna la kala bânnya' rowa, èbâghi orèng lo' parjhughâ. Moso' nasè' èbâghi ka jhubârâ adâ' jhuko', dâ' iyâ. La padâ lo' nyaman, makè rèng jhubârâ bhâi lo' kèra ghellem. Ya, aterraghi ka anu, jhâlâu. Lo' kèra ghellem, èberri' nasè', èberri' bâghi. Nasè' sèmbèr, paè ghurèngngaghi tellor sèttong kan, kan, kan. Èghâbây karak. Marè ghâbây karak jâ' bâdâ, Mang? 4.000. Èghâbây pakan ajâm kèya. Buruna kan ka ajâm kèya, kan? Dhâddhi nyamburu niyadin makanè ajâm, kèsa niyadin sedekah ka ajâm. Padângngaghi buru nèka. Ollè ajrun, ollè ghânjhârân. Dhâddhi sahabat kan atanya nèka berarti sè ngejjhit kèya. Moso' ollè ghânjhârân ngènomè patè' campur apa jâ? Ya, jâ' Kanjeng Nabi sedekah ka hèwan sè anyabâ, lo' kodhu manossa ollè ghânjhârân. Alhamdulillah, ampon èmaos hadis è dâlem bâkto korang lebbi sajjhâm lebbi. Terros kalangkong sajâ rabuna ponapa sè maos keterangan sè lerres mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi orèng sè tamba saè, tamba istiqomah. Manabi sala èngghi nyo'on sapora. Terros kalangkong sajâ rabuna mandhâr dhâddhi ghânjhârân dhibi' èdhâng bân sapora dhusana, bân paghi' mandhâr sadhâjâ bi' Ghustè Allah Ta'ala èpakompol è sowarghâ areng-bhâreng. Keluarga sadhâjâ mandhâr èparèngè raksa, èpalancar rejhekkèna, èparèngè bârâs, sehat, lanjhâng omor. Bisa ibadah kalabân lebbi khoso', lebbi istiqomah polè. Bân sadhâjâna keluarga sakè' mandhâr èparèngè bârâs. Keluarga sè sèdhâ è alam kobhur mandhâr èsapora dhusana, èparèngè salamet. Termasuk Abah Haji Malijan sè ghi' buru sèdhâ, biyasana ngajhi, biyasana ngajhi. Mandhâr amalla sè lambâ' katarèma, bân è alam kobhur èparèngè paddhâng bân salamet. Amin, Allahumma amin. Bi barakatil Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamrep.